Paul Galles. Merci villmools, Här President. De Rapport war gutt, dat heescht, do ass alles gesot. Mee et ass interessant, et sinn dräi interessant Sektiounen, déi hei nei agefouert ginn. Eigentlech ass jo déi Sektioun N eng Sektioun, déi bal maassgeschneidert ass op déi Lëtzebuerger Spezifizitéiten, déi mer och ökonomesch hei zu Lëtzebuerg hunn. Eng Sektioun P, déi déi wierklech interessant Kombinatioun mécht tëschent Geeschteswëssenschaften an Naturwëssenschaften. Oft ginn déi ganz artificiell getrennt. An dann eben eng Sektioun R, déi interessant ass an deem Sënn, dass awer d'Nohaltegkeet ëmmer méi gesi gëtt als eigentlech d'Basis vun der Politik, also déi dräi Saile vun der Nohaltegkeet, Soziales, Ökologie, Ökonomie als Saile vun der Politik. An dat ass eng wierklech interessant Kombinatioun. Ech hat mech just am Cours de route vun dësem Gesetzesprojet dunn eng Kéier gefrot, wéi mer driwwer diskutéiert hunn, wéi d'Aféierung vun den dräi Sektiounen géif dann zesummepasse mat dem Plang vun der Regierung, fir eng Kéier och ze testen, wat et géif heeschen, wann een d'Sektioune géif ofschafen. Ech hat do eng Question parlementaire dozou gestallt an, wann ech dat richteg verstan hunn, da seet d'Regierung eben, déi heite Sektioune ware virgesinn, déi regulariséiere mer elo, mir maachen dee Prozess op en Enn an da gëtt an engem Pilotprojet dat probéiert, fir d'Sektioune mol eng Kéier ewechzehuelen an och d'Schüler dann op eng aner Aart a Weis dann op hir Zukunft virzebereeden. Besonnesch well ee weess, dass d'Beruffsbiller haut awer ganz duerchlässeg sinn an dass ganz vill Changementer gëtt. Mir ënnerstëtzen dëse Gesetzesprojet. Mir fannen et awer och interessant, dass et dee Pilotprojet do soll ginn a mir wäerten deen och mat ganz vill Opmierksamkeet a konstruktiv och begleeden an eis dat och ukucken. An domat ginn ech den Accord vun eiser Fraktioun.